Mõnusat siis teisipäeva õhtut soovin. Ja siin alustame siis täna siukse veidi teistmoodi. Ma näitan teile mõningaid pilte, mis siin on värskelt just nii-öelda Araabia Ühendemiraatidest siis tehtud. Seal see siis nii-öelda ja siis vaatame põhjuseid, miks siis Skyway on siin, et jääda. Ja lõpus siis ka uudiseid nii-öelda. Toome need tähtsamad punktid ja siin oli iluti ka üks webinar, kus Vladimir Maslov, siis Skyway Community juhatuse liige, siis andis nii-öelda tagasisidet toimuvast ja siis räägin ka mõnest olulisemast punktist sealt nii-öelda memost. Aga vaatame siis. Et selline ta siis välja näeb. Ilus, see on siis nii-öelda juni, tähendab, see on siis unikaari, nii-öelda teine siis osa. Vaadake, kui te sinna kaugemale vaatate, nii-öelda paremasse serva, siis seal on kenasti näha. On esimene liin, 400 meetrine, siin ta siis jätkub ja läheb pikemaks, et tegelikult tuleb kokku üldse neli erinevat liini. Ja esimene oligi 400, ülejäänud tuleb 2,5 siis kilomeetrised. Mul on siin teise nurgal ka üks pilt. Need on siis päris pildid nii-öelda värskelt tehtud. Et ka siin on siis, nagu näete, vaat, kui te maastiku vaatate, siis on tohutu liiva väli. Et ülimalt keeruline on tegelikult sinna paigaldada fundamenti, kuna see liiva on lõputult. Et see on täiesti oma ette katsumus, et sellepärast Junitskil ka on nii-öelda enda mehed koha peal. Ja on kohalikud, et siuke segu nii-öelda töörühmad ja kuskil 30-40% kallim on tegelikult kogu ehitus, kui oleks seda teha Valgevenes. Et see on ka üks põhjused, miks üli kiire trassi, ehk siis kuni 600 km liikuva trassi, siis ehitus viidi ikkagi tagasi nii-öelda Valgevenesse. Veidi lihtsalt asukoht on natuke teine. No, võibolla teate, et alguses nagu nii ta pidi tulema Valgevenes, aga siis roheliste nii-öelda partei otsustas või noh, leidis, et seal on läbi metsade, mida on vaja nagu natukene seal nii-öelda, noh, nii-öelda, et teha ruumi siis trassile. Trassi tuleb kõrge, trass tuleb madal, et hoida kõik kulusid kokku, see on vaja ikkagi metsa võtta nii-öelda ka maha, aga et seal on teatud linnuliigid ja ei tohi. Ja et sellepärast siis otsustati tuuaks Araabiasse, Abu Dhabisse, aga maksumused ja noh, ühesõnaga tehti kalkulatsioonid, siis saadi koheselt aru, et on ikkagi mõistlikse Valgevenes. Ja nüüd leiti ka siis jänna lähedale kohe teine maatükk, kuhu on siis päris, noh, ütleme, taodeldakse lubasid ja see on lõppjärgus siis to protsess. Aga nii palju siis sellest. Teeks te näete, pilt tuli ette. Ette mulle ei tunnud. Ja kas on praegu näha puu majapilt? Vaata, miks ta mul, mina ise ei näe. Võibolla saate siia chati kirjutada näiteks. Ivar, oled nõus ja tagasi, et on... Ah, nii, mul tuli ka nüüd ette, jah, väga hea. Nii. Et võt, selline on siis... Ekomaja, see on siis üleüldse esimene puust maja, mis Araabia Ühendemiraatides on ehitatud ja seda teeb siis Skyway. Ja see, sellest ma olen ka rääkinud varem, et see näitab ka seda, kui tugevad sidemed on tegelikult meil nii-öelda sealse valitsusega, kes on siis, kus lubasid, andsid eri loa, et olgu, et tehke enda ekomaja siia ja see võib puust. Et muidu on seal tuleohutus, termiidid ja kõik muu selline on siis teil keelatud ehitada puust hooneid. Aga meie siis oleme seda tegemas, mis on ülimalt fantastiline, kui nii mõelda. Et väga palju suuri uudiselt üldse viimasel tulebki just Araabiast, et 140 km näiteks kaubaveo trass, mis tehakse 2-1 siis inimestega. Et see on lõppjärgus kirjutamisel. Et viimased plaanid ja nii-öelda modifitseerimised käivad lepingutes. Et ootame, et nii kui see on allkirjastatud, siis kindlasti tuleb uudis ohtama. Siis on muidugi siin veel üks eraldi hoone, siuke sissepääsu koht tehti. Et turvamaja siis nii-öelda.
Ja siis on trassi ehitus jällegi. Siin on näha, kuidas see protsess käib. Kraanad ja kõik nii-öelda meeskond on täies hoos toimetab. Me vastus võlgu, mis osa ta täpselt sellel praegu on ja oli. Tundus nagu ta oleks nagu mingi jaama või ühesõnaga me on vastus võlgu, aga kuna seal ilmselt nad ehitavad seda kaubaveo trassi praegu välja, et siis ilmselt ta midagi sellega on seotud, sest ta tundus väga massiivne nii-öelda. Aga siin on siis unikaar, troopiline unikaar, millega käib siis sertifitseerimisprotsessi praegu täies hoos ja nii-öelda analüüsimine. Ja siis muidugi unikont, nagu näha, siis oleme jõudnud sinnamaani, kus esimesed merekonteineri katsetused on alanud, et seda on ka vahva näha. Ja võt selle sama trassi nii-öelda järel ongi suur nõudlus, just ühendemiraatides ka. Et päris vahva on näha, et ikkagi pidevalt tegutsetakse mõlemal rindel, olimata sellest, et siis korona kriis on meil nii-öelda loodud siia valitsuste poolt, et olimata sellest siis ikkagi toimub täies hoos siin ja tööd. Ja nii kui esimesed projektid, tegelikult seda ka läks Vladimir vastu, nii kui esimesed projektid on ka allkirjastatud ja rahad saavad liikuma, toimuvad ettemaksed nii-öelda, siis ehituse aegsed maksed, järelkäitlus, kõik see, et siis hakkab ka esimesest rahadest tulema ka dividend, et see on ka üks Anatoli Onitski suuri unistusi, et saaks võimalikult ruttu kõikidele investoritele enda lubadused nii-öelda täita. Okei, vaatame veel. Nii, nüüd tuleb siis põhiosa. Alguses ma ütlesin teile natuke pilte, nüüd vaatame siis nii-öelda korra ajalukku ka. Tegelikult sellest teise tasandi transportist on räägitud juba sajandeid. Isegi leidsin kusagilt tiduti endal arhiivist üles elektri selle tõukeratta, mis oli 1900 alguses loodud. Et tegelikult tulevad nagu need teadmised jälle uue ringiga tagasi, lihtsalt tohed, kui pole olnud valmis maailm, tuli fossiilkütuse peale. Aga täna me teame, et elektri pealetung on suur ja me vajame lihtsalt teed. Ja muidugi teine point on, või asjalugu on see, et meil lihtsalt ei ole kuskil enam ehitada neid teid. Eriti kui te võtate liikulegas Tallinna, Tartu, Kesklinna või ütleme siukse Kadriorg ja Tartu maante ja nii edasi või Riia maante Tartus näiteks, et kus me seal paneme neid uusi teis või laiemaks teha, ei ole kuskil lihtsalt paigaldada neid teesid. Ja metroo ehitus, kui mõtleme, siis näiteks Ameerikas teise avenue alla tehti oli üle 1 miljardi dollari 1 kilomeeter. Et Skyway hinnad hakkavad 1 miljonist dollarist kilomeetri kohta, nii-öelda trassi kulud siis. Aga kui me räägime siin 1 miljard versus 1 miljon, et see on väga suur summa, et Eestil ei ole kuskilt sellist raha võtta. Et teha siis metrood eraldi. Et mõeldakse küll erinevaid rongi lahendusi Soomest sinna ülemiste keskusesse ja nii edasi, aga reaalne pilt on see, et meil tulevad kindlasti ise liikuvad autod, et seda arendatakse kõvasti, et tulevad eraldi teed ja koridorid selle jaoks, et seal saaks ise liikuvad bussid nii-öelda, aga teine suund on siis ikkagi teise tasandi transport, sest et see on ka konkreetse liinios, sest see on turvaline, ta säästab tohutult maad. Et on oluliselt efektiivsem ja kui me vaatame ka kulude põhjal, siis ka kulutuste mõttes on oluliselt soodsam, kui on seda olnud eelnevad tehnoloogiat, kõik, kes on proovinud, teisel tasasin olgu see monorail, hyperloop on ja mis meil seal veel on, maaglev, magnetite peal siis toimiv või lihtsalt trammid, mis on tõstetud õhku, näiteks Hiinas on üks selline, mul tulevad mõned pildid ka, et ma võingi teie näidata neid pilte ka. Et on näiteks siin on näha parema monorail, vasakul on rong, et lihtsalt teisel tasandil tõstused, esiteks kui massiivsed need konstruktsioonid on, teiseks nad kasutavad fossiilkütuseid ja isegi kui tänapäeval tehakse ümber kõik elektri peale, siis sellegi poolest see nii trass kui ka seadmed ise, kui nende efektiivsus nii-öelda, et see jääb oluliselt alla Skyway siis tehnoloogiale, varsti näitan ka miks. Siis
No üks monoreelist üks pilt on mul siin veel. Kas ta laeb ära? Oi. Üks midagi vale. Nii, vot siin. On näha siis veel üks monoreel. Dubais on ka tegelikult selle kohta, ma tegin ülikooli raames uurimustöö. See põhjalik uurimustöö tegin. See on võimalik minu mõelest Telegram isegi avalikustas selle. Kui te panete Mihkel Liivakant uurimustöö Telegram otsingusse Googlesse, siis kindlasti tuleb see välja, aga seal on siis näha ka nii-öelda, et see, otsisin välja siis maksumused, et monoreil 1 kilomeeter läks toona, see on üle 10 aasta tagasi, juba läks $70 miljonit maksma, täna see kuskil, no ma pakun puusalt kuskil 80-90, isegi juba $100 miljonit, et mis kõik kulud on läinud märksa kallimaks. Aga jällegi, kui me võtame Skype, mis algab 1 miljonist, noh, ütleme isegi jämedalt, paneme sinna korrutame ta 10-ga, et kogu konstruktsioon, et $10 miljonit, et see on ikkagi 10 korda soodsam. Ja ta on kiirem, efektiivsem, elegantsem, rohelisem ja nii edasi, et siin lihtsalt polegi küsimust. Siis Saksamaal on üks selline juba ka 2000. Aastate algusest. Jällegi see hästi massiivne isenes, kui te ka konstruktsiooni vaatate ja need tugitalad, nagu te näete, pikalt jooksevad taha välja, see on iga seal paarikümne meetri tagant. Skyvil on võimalik panna linnatransporti omal iga 400 meetri tagant need tugitalad, siis jällegi oluliselt säästlikum linnaruumi mõttes. Sõltub muidugi trassist, raskusest, mis seal, mida me kasutama hakkame, et on ka 50 meetri tagant. Raske veol peavad olema kuskil 50 meetri tagant need. Ütleme need kaubaveod ja aga ka kergliiklusvahenditel saavad olla need oluliselt pikemate vahede tagant. Siis ma rääksin sellest trammist, mis tagurpidi keeratud, võt see ongi see Hiinas kasutusel. Põhimõtteliselt muu olest ta tehnoloogiliselt ei erine trammist, kui ainult see, et on ripub nii-öelda. Ja siis on muidugi sellised, noh, ütleme aasta tuhandeid tagasi kasutati sellist kivimeetodil veeretamist, noh, analoogne nagu siin vasakul pildil, lihtsalt oli kivid. Et seal, noh, paremal ka, et kõiki neid, ütleme, et seda võib näha nii Rumeenias, Türgis, seal Alanyas, Rumeenias Konstantal, siis Vietnamis Phuketi saa või sellel noh, mis Kokisaarel on võimalik siis kohata. Seal on maailma kõige pikem, siis teise tasandi siis transport ja aga noh, mis kõiki neid seob oma vahel ongi see, et mootorid asuvad nii-öelda otsustes ja mootorid siis jäävad edasi trassi. Ehk siis mitte see seade ise ei liigu trassi peal olles, vaid seda veab siis see nii-öelda kett või lint või ütleme see, mille küllest ta ripub. See ripu, ütleme jah, see veab nagu seadet edasi. Loodan, et saite aru. Siis metrood, see on Moskvast pilt võetud. See on muidugi hästi ilusud metrood. Aga metro välja ehitamine täna hakkate seda tegema meeletult kallis. Et muidugi see on jällegi vajalik, et mida suuremaks linnak kasvad ja kus ei ole veel metrood, sinna kindlasti tulevad ka metrood. Aga noh, enamus suur linnas, nagu ma alguses kalustasin, seal on olemas metrood, esimese tasandi transporti, infrastruktuur super hea. Pole kuskile enam ehitada, sest et noh, maju me ei võta maha. Ja noh, järgmine loogiline samm ongi tegelikult minna siis teisele tasandile. Või mis te arvata? Et paremat lahendus ma ei näe, no droonid ka muidugi, aga sinna läheb kindlasti aega, sest et seal on kogu see liikluskorraldus, et me sinna nii maani jõuaks, et teid saa nii-öelda nagu helikopteriga lendama, üks mini helikopteritega, et see on nagu teine tasand. Et ikkagi praegu on kindel liin, kindel struktuur, et see tuleb, noh, mina näen, et see on vaja kõigepealt ikkagi läbida. Aga jah, siin ongi siis Skyway, et pealkiri on ka vastav, et teile tulemast uude ajastusse, elektri ajastusse. Muidugi, mis on tore täna on see, et kõikidel meil on veel võimalus, sest me oleme 14. etapis kokku, 15. etapi ja arengutappi siis. Ja nende 15. arengutappi jooksul on meil võimalik kõigil anda oma panus, finantsiline panus siis raha, nii-öelda konverteeritava laenu lepingu alusel siis ettevõttele, tänu millele siis saab ettevõtte kütust areneda ja meie saame siis vastu ema ettevõtte tehnoloogia
ehk siis tehnoloogia aktsiaid nii-öelda sellest algbaasist või ütleme sellest pärlist, ehk siis ükskõik kuhu maailmas nüüd ja tulevikus ehitatakse uued projektid, mis saavad kasumlikuks, sealt on 2% ettevõtte nii-öelda kasumis välja dividendidena kõikidele aktsionäridele, siis proportsioonis vastavalt nende aktsiate siis kogusele. Ehk siis sellepärast ongi täna mõistlik ikkagi investoriks saada, jagada informatsiooni, et siin on ka nii kaks ühes, aga noh, dubleerimise tähendab webinar on eraldi webinar, et soovitan isiklikust webinarist vaadata, et millal toimub ka dubleerimise webinar, et siis et ka sellest osavõtte, et seal saate rohkem teada, et kuidas siin saab siis, kuidas kaasata siis inimesi, on võimalik ise nii-öelda luua endale finantsi, mida siis kas investeerida või siis kas välja võtta või ütleme niimoodi elamiseks, et saab ka tööna teha täitsa seda. Ja mina teen praegu lihtsalt webinari, olen nagu informatsiooni edasikandja, aga olen ka täitsa edukalt toimetanud siin investorina ja kaasanud siis päris palju inimesi, et tegelikult on täitsa tore meel selle üle. Et on nagu võimalus, sest hiljem kunagi, kui üks hetk hakkab dividendid nii-öelda laekuma, siis kõik need, kes ei tea sellest midagi, küsivad teilt raudselt, et miks sa mulle ei rääkinud midagi sellest, et noh, siuke ideaalne asi, et ma ei tea mitte midagi sellest, et noh, igal juhul tuleb kasutada seda võimalust ja anda nagu seda, vähemalt seda informatsiooni inimesel, las nad siis ja otsustavad. Ja. Nii, aga lühidalt siis vaatame üle ka selle, miks siis Skyway. Noh, esimene punkt kindlasti on see, et ta on innovaatiline. Et nii oma välimuselt, omadustelt, et kiirused kuni 600 km tunnis isegi pool vaakumisse täna Junitski plaanib seda, nüüd mis on küll tulevikus, hetkel on ülikiire trassi arendamine nii-öelda järgmises järjekorras. Aga tegelikult tal on ka teada, kuidas pool vaakumis, mitte nii nagu elamust, et nii-öelda täisvaakumis, vaid just pool vaakumis teha trass. Ja see jällegused siis ületuvad, saavad ka nagu olema üle 1000 km tunnis. Aga hetkel siis, mis meil on täitsa reaalselt käega katsutav, on siis noh, mudelid on ju valmis, lihtsalt trassi pikkust ei ole veel välja arendatud, et see on ajaküsimus. Aga siis kuni 600 km liikuv siis ülikiire Unibus. Siis kuni 150 km siis erinevad linna liiklusmudelid, siis on kuni 120 km on siis meil olemas täitsa siuke Uniwind, mis on nagu, ma näitan teile pärast pilti, et kõik, meil on üle 10 erineva mudeli tegelikult on tänaseks välja töötatud, et see on ka üks miks Skyway punktidest, et meil on päris nii-öelda reaalsed mudelid täna, mitte meil ei ole lihtsalt siin pildid või animatsioonid arvutiga tehtud midagi, et see on nagu äge. Siin on paar aastat tagasi käisin Ökofestivalil, väga äge oli ja tegin videosid jällegi minu YouTube lehelt, kui te lähete lööta minu nime sisse YouTube, siis leiate selle video üles, üks minut pikk ja seal on siis näha meie nii-öelda nii kogu Eesti meeskonda, kui ka siis seda nii-öelda melu, mis seal toimus ja emotsioon, et sain ka ise sõita unikaariga, mida te näete seal üleval taga. Ja vaat see oli äge kogemus, ikkagi 15 meetri kõrgusel olla ja selles suhtes on lahe. Mina täiega ootan, kuna saaks näiteks Tallinnas Tartu niimoodi liikuda või ükskõik kas või linna siseselt, et miks ma peaks autos kasutama, mina muutuks täielikuks fanaatikuks. Ma loodan, et enne kui ma nii-öelda, noh, et ikkagi siin lähiajal saab see juhtuma, et siin lähiaastate jooksul ikkagi mitte väga, väga, väga hilja, aga noh, seda ma olen ka muidugi alati toonitanud, et tegelikult see on nii meie kui meie järeltulevaste põlvede nii-öelda võimalus väri, et meie täna teeme seda, aga kindlasti suuresti järeltulevased põlved seda hakkavad nautima, et see on siuke pikk protsess, et võtab aasta kümneid aega. Enne kui saab see Transnet, ehk siis see võrgustik üle kogu Euroopa, üle kogu maailma välja arendatud, et sadu tuhandid kilometrit on ikkagi arend teha ühiseks võrgustikuks kogu üle maailma. Et see võtab kindlasti aasta kümneid aega, aga nasjuks see väiksemad projektid, siin võib-olla Tartu linnas midagi, võib-olla Tallinnas midagi, võib-olla Soomes midagi, muudes Euroopa riikides, et mine tea. Võib-olla juba lähiaastatel, et vaatame, ootame uudiseid põnevusega, millal kuskil algirastatakse. Seda me ju teame, et
sertifitseerimine hakkas Euroopas pihta eelmise aasta lõpus, junibussi nii-öelda sertifitseerimine, et see on juba suur samm. Et Valgevenes ja Venema standardite järgi, noh, Kasastan ja idapool ütleme ja Valgevene, et nende standardite järgi on sertifitseeritud juba, kohati need isegi kõrgemad kui Euroopa Liidu omad. Aga ja troopikude sertifitseerimine käib ju praegu Araabias. Tegelikult on suured kontinendid on nagu nii juba kaetud, aga Euroopa on ka siis kindlasti vaja saada sertifikaadid, et kas see tuleb nüüd eraldi projekti raames või siis täitsa eraldi park kuskil, et vaatame. Ja me vaatame, et kindlasti annan teile teada kohe, kui nii on. Ja muidugi innovatsioon seisneb veel siis selles relsis endas, et see on täidetud, üks spetsiaalse täidisega. Kui te näete, et siin seda kuju, et siin seal on siis eelpingestatud trossid sees. Et see on ka patenteeritud Junitski poolt, see kogu see konstruktsioon ja see mehanism. Ja siis samas läbi selle on ka võimalik erinevaid sidesüsteeme vedada. Internet, elekter, ükskõik, mis kaablid oleks vaja vedada, et on võimalik ka seda kasutada, et see on selline mitu asja ühes konstruktsioon. No muidugi elektri päikesepaneelid ja siis tuulevoogeneraatorid on samuti, mis siis trassile kindlasti paigaldatakse tulevikus. Sest et ta töötab elektri pealt, kuidagi oma elektrifitseerid ja hakkusid laadida nende täita, et siis sellest hakkab teha taastuvenergia põhjal. Nii, ma nüüd avan vahepeal teise osa. Natuke meil veel jäänud. Üks 10 minutit veel lobisen, võib-olla 15. Nii. Palju on küsitud siis turvalisuse kohta, et ma näitan mõningad pilte teile. Et no esiteks ta püsib hästi tugevalt tänu sellele mehanismile seal trassil, et võib-olla keegi teab, mõned aastat tagasi oli väike avarii. Traktor, noh, teadmatusest või ei on kommunikatsiooni oma vahel, aga jäs sest traktor Valgevenes trassil ette. Toimus kokkupõrge, traktor oli täitsa lõmmis, juht haiglas, ei terveks õnneks nii-öelda tulnud taast. Aga see kabiin ise oli natukene viltu, midagi lahti ei olnud, midagi ära ei kukkunud, et see püsis hästi tugevalt ja sai pärast ka liikuda edasi tagasi. Et jah, selline. Aga noh, muidugi, kui me päris traditsioonilises mõttes räägime liikluses trasside paigaldamises, siis tõstetakse seda nii kõrgel, et ka rekka ei saa pihta sinna. Kokku ei ole mõttes, ei ole mõistlik teda esimesi trasse, mis siis toona oli, olnud nagu mõistlik tõsta kohe 10-15 meetri kõrgusel, et sellepärast ka toimus see kokkupõrge. No muidugi, see on nagu üks nendest, mis ma mõtlesin, et selgitana. Aga tänaseks on arendatud väljas erinevad fotosilmad, video, nii kuuma kaamerad, et ta tunneb ära inimese kõnees. Mul üks inimese pilti siin ei ole, aga ma tean, mul kuskil on küll see. Võib-olla järgmine kord siis saan näidata, otsin ta välja. Ja aga põhimõtteliselt, kui inimene on ees, siis ta läheb üks punane inimene on ees, siis ta tunneb selle ära, teheb seisma kohe. Antoni Lütski tegi jälle katsetid ka Valgevenes seal, kus ta läks nii-öelda junibus sõitis, ta jooksis trassi ette. Junibus ette, seal on üks on hästi madalal. Nii-öelda praktiliselt puudutabki maad, see põhi või on selline väike vahe on sees, mingi pool meetrit või niimoodi. Ja siis Junitski jooksis sinna ette, jäi seisma automaatselt, siis hakkas ise nagu, noh, Junitski ise jooksis edasi. Junibus hakkas sõitma ja jälle seisma, iga junibus seisma tagurpidi, siis hakkas tagasi jooksma nii-öelda junibussi poole, siis hakkas ka liikuma. Et no, täitsa toimib see mehanism seal. See on päris lahe. Ja noh, kui midagi trassi peal juhtub, ütleme, seal on kaks varianti, üks on see, et elektri kaob ära. Et trassi endagi juhtub midagi, siis on paar tundi aega, et akkude peal liigelda ja sõita kuhugi jaama. Kui see nüüd ei toimi, ikkagi jääb ta tee peale, siis on selline variant, nii nagu helikopteritest või ütleme, aga see muud variant ei olegi, traksid ümber selja ja siis õpetused on kabiinides ja lastakse vaikselt alla, aitad nuppu ja muudki lähed. Et see on sellised esimesed katsetused olid too hetk. Aga teine variant on see, et juhtub seadme või noh, junibussi endaga midagi, trass kõik muu toimib, et siis on neil ees ja taga on sellised spetsiaalsed kohad või sellised elementid, mis siis klapivad ideaalselt üksteisega nii-öelda teise mudeliga. Teis analoogsega, ehk siis nad saavad siis kas tõmmata või lükata siis ennast jaama või vastupidi siis, jah, kas tõmmata ümbumpidi, kui vaja viietud on. Vaat, sellest ma juba rääksin, et Skyveil on oma mudelid ja tooted. Et siin on siis ka näha,
siin on seitse konkreetselt. No Unibus erinevad, nüüd hakatakse arendama ka 200 kohalist ja nii edasi, et siin tuleb järjest nii mudelid. See ongi tegelikult meie trump, et meil on nii palju erinevaid seadmeid ja varianti juba olemas, et see annab, noh, Unitski ise on kõenud, et kuski 10 aastat on meil edumaad teiste analoogsete nii-öelda tehnoloogiate, kes proovivad samamoodi rajada sarnaseid tehnoloogiaid. Nii, siin on siis Unicont, Unitrackid, erinevad kaubaveo siis masinad, et ka need on meil täitsa töös. Siin on mõned pildid jälle. Siin on hästi näha paremal seda esimest elementi nii-öelda Unicaril, mis siis klapib tagumisega ja vasakul all on siis ülikiire. Et, ja. Siin on siis kuidas kaubavedu tema välja hakkab nägema. See on küll nüüd animatsioon. Aga mis on kõiks trumpidest jällegi Skyvel on see, et kui te võtate tavase rongide või trammide, siis seal saab nüüd rong on peal raudteel ja saab sõita ühes suunas. Aga Skyvel puhul saab kasutada ära nii ülemist pinda kui alumist pinda. Ehk siis alla saab panna kas reisijate veo, üle on näiteks kaubavedu, üle on kiirvedu näiteks, mis lähebki kindlas suunas all, teeb ta mitmeid peatuseid. Et see annab nagu oluliselt rohkem sellist mänguruumi kokkuhoidu jällegi. Üks läheb ühte pinnetiks, teine teispidi. No mis iganes võimalusi võib olla seal. See on see, et nõudus täna on igal pool, et ma tean, et seal Kolumbias tehti esimene, oli esimene selline suur koosolek, kus siis tutvustati Skyvet inimestel, et seal Lõuna-Ameerikas on see järjest aktiivsem. Aafrikas on hästi aktiivne, juba Nigeerias töötab meie ambassador Kristian, kes teeb seal väga head tööd, erinevate riigipead kogu aeg pidevalt kohtub. Et töö käib tegelikult üle kogu maailma. No, kui meil on üle poole miljoni investori ka, 600 000, 700 000 kuskil, et siis tegelikult kõikide nende kaudu ju samuti see informatsioon levib ja ühel hetkel lihtsalt tuleb see faas siis jõuab kätte, kus hakatakse nagu tõsiselt mõtleme, kaalume reaalsed projektega algirjastama nii nagu Araabias täna toimub. Kuues punkt on siis see, et meil on tugev meeskond. Tänaseks siis üle 1000 töötaja juba kõik võimalikud spetsialistid. Et annab ohjata ja juhtida tegelikult sellist meeskonda ja kahel kontingendil veel nii. Üks on Valgevenes, siis teine on Araabias siis ja 3-4 erinevat büroohoonet, nii-öelda need tehased, tootmishooned, demopargid. Suuri töö on tehtud selle, ja meil 2015 oli see aasta, kui hakati esimesi trasse nii-öelda paigaldama, et tegelikult väga lühikese ajaga on tehtud suur edasjüppe. Seitsmes punkt siis on finants, rahapool. Sellest mulle meeldib alati rääkida, et ta on kasulik kahes suunas, nii-öelda ühed pooled siis tellijale, olgu see riik, valitsused, eraettevõtted, sadamad, mis iganes. Kui me võrdleme neid hindasid, et siin, noh, ütleme, algavad nad tegelikult, seda ütles Kosere vaid, et trass nagu ise, aga noh, kui me räägime täiskomplekt lahendusest, kõik jaamad ja värgid, et siis 3-8 miljonit kuskil keskmiselt võiks jääda kilometrin Skyvel, noh, monoreilil 36 miljonit on siin keskmine. Nagu uuringute käigus, nagu ma rääksin, tuli välja, et siis seal Araabias oli see 70 miljonit, et ja maaglevitest ja hüperlupist need on oluliselt rohkem ja muidugi metro on veel kallim. Et tegelikult no. Nii ta on. Ja huvitav. Aha. Võitsin tegelikult vale teise osa lahti. Nii. Sisu oli õnneks sama. Nii. Nüüd, mis on siis meile hea, on see, et uus kupongisüsteem, mis tähendab seda, et kõik, kes on teinud varasemalt investeeringu, nüüd peatselt siis avaneb, luge kindlasti tingimusiga kodulehelt selline võimalus, et kui te valite üle 1000 või alates 1000 dollarist investeeringu, siis teie nii-öelda osakute kogus kahekordistub. Et selline siis motivatsioon ja võimalus siis meile investoritele. Et jällegi, kes on uued tulijad, et nad ei tunneks, et nad on rongist maha jäänud ja ei saagi väga midagi. Noh, kui me võrdleme kunagist aegadega tõesti, kus saigi 1 dollarist juba 200 osakut on ju. Aga noh,
täna on meil võimalik seal ligi 100 saada, et see on ka väga hea pakkumine, arvestades seda, et nominaalhind ühel osakul on siis $1, eks siis täna ühe dollari eest me võime siis teha potentsiaalselt $100 siis lähitulevikus, no, kas või vaadates krüptomaailma, siis see ei tundugi midagi nii ulmelist, et seal praktiliselt iga päev toimuvad 10 ja 100 kordsed hüpped mingitel kindlatel nii-öelda headel projektidel. Vot, nii, ka võibolla siis mõned uudised ka. Et päevakajaline teema oli see, et toimus suur koosolek selles ülikoolis ja keskuses, kus räägiti siis tuleviku väljavaadetest. Sinna oli kutsutud ka Jonitski koha peale, kes siis tutvustas enda transporti. Lisaks olid selline valitsuse liikmed jällegi ja nüüd me ikkagi sheikid ja miljardärid nii-öelda. See on päris, päris võimas sõna. Siis muidugi erinevad eelised, see oli illutine artikkel meil, et soovitan ikkagi kabinetti minna ja lugeda neid ise, vaadata videosid, aga noh, tegelikult ma täna rääkisin kõikides nendest eelistest juba ka mis selles artiklis kirjas olid. Et ma eraldi nagu neid võibolla niimoodi välja ei tookski. Aga kaks projektis, mis ma tean, üks on 140 kilometrit, teine on oli lühem üle 10 veidi. Korfakanni linn on mõlemal puhul märksõna ja üks on see kaubavedu, teine on siis inimeste vedu, et need on praegu päris soojad, nendest on nagu juttu olnud siin ja seal, et vaatame, kuidas need lähevad ja eks kui lepingud ka allkirjastatakse, et siis kindlasti me saame sellest teada ja siis ma annan teile ka webinari kaudu nii-öelda tagasisidet. No ja siin mõni aeg tagasi tegelikult käisid siis ka erinevad valitsused Arabiaemiraatidest ja siis üksed suuremat ettevõtete delegatsioonid ise isiklikult koha peal tutvumas. Ja mis on ka hea uudis on see, et nüüd iga hetk, kui juba pole alanud, siis algavad inimestega koos siis sõidukatsed, ehk siis koos reisijatega. Et see on nagu siis järgmine etapp. Ja peale seda siis võikski toimuda nii-öelda täitsa kuhugi paigaldus ja ma olen enam kui veendunud, et Arabias see ka peatselt juhtub ja muideks, mis veel Expoga seoses, et sel sügisel ju toimub Expo suure tõenäosuga, et siis selle raames tutvustatakse ka siis seda kaubaveo konteinerit siis seal Sharjah innovatsioonikeskuses, et siis kindlasti, kellel on vähegi võimalik, siis tuleb minna Arabiasse ja minna ise ka koha peale vaatama. Nii, aga lõpetame siis tasapisidena. Siis küll lühike kokkuvõte. Lõpus mul ikka meeldib näidata seda pilti. Ja eks te saate isegi aru, et see pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, et ma rohkem ei kommenteerigi seda. Ja sama palju usub siis see mees Anatoli Unitskit. Siis usume, ma arvan, me kõik. Ja nagu ka tema ütles, Dalai Lamas ütles, et see ei saa kerge olema, aga kõik õnnestub lõpuks. Et nii ka saab olema, nii et peame vastu, oleme tublid, anname oma panuse, investeerime, räägime edasi informatsiooni, jagame seda nii-öelda nii palju teile kui võimalik, anda ka siis võimalust teistele ja kohtume teie tuttavate teiste inimestega siis juba 20. aprillil, taaskord siis Skyway tehnoloogia tutvustusel. Kellaaeg meie järgi on 7:00. Nii et suur tänu kõikidele osalemast ja minu poolt kena õhtu jätku.